D'Buergbrennen ass en Event, wat jidderee sollt kennen. Déi mannst wëssen awer leider, wat fir eng Aarbecht do och derhannert stécht. De Marius an d'Sarah ware beim Opbau a beim Verbrenne vun der Buerg zu Schëffleng dobäi. De 25. Februar war hei zu Schëffleng d'Buergbrennen. De Gruppechef vun de Schëfflenger Guiden a Scouten, de Sven, huet eis en Abléck ginn an déi Joer al Traditioun. Wat ass iwwerhaapt d'Buergbrennen a firwat gëtt dat gemaach? Ma d'Buergbrennen ass e Brauch, ënner anerem zu Lëtzebuerg, awer och am däitsche Grenzgebitt, Frankräich mengen ech an an der Belsch, fir dann dem Wanter Äddi ze soen. Meeschtens sinn d'Veräiner, déi da souzesoen eng Buerg bauen an dat Ganzt geschitt dann no der Fuesent, dat heescht um Sonndeg no Fuesent gëtt dann d'Buerg gebrannt. Wéi huet d'Organisatioun ausgesinn a wéi laang huet Dir fir den Opbau gebraucht? U sech dat Ganzt, also mir hate lo zwee Joer laang wéinst dem Covid hate mer jo kee Buergbrenne gemaach. A wann ech elo kucken, wéini mer ugefaangen hunn dovunner ze schwätzen, datt mer dëst Joer 2023 erëm gären eent wéilte maachen, dat ass schonn am Summer 2022 lassgaangen, datt mer doriwwer geschwat hunn. Gesäit ee schonn, dat muss een, dat ass laang am Viraus, wou dat geplangt gëtt. An dann den Opbau selwer, also do huet eng Kärequipe vun siwe Leit ongeféier, 6 bis 7 Leit, déi hunn awer wéinstens 4 Deeg dru geschafft. Dat ass elo d'Kärequipe. Da gouf et eben nach ganz vill aner Leit, och vun Membere vun de Scouten, déi och nach dobäi gehollef hunn. Eng Kéier ee Weekend, 3 Deeg, also zwee an hallwen Dag an eng Kéier elo nach eng Kéier e ganze Samsden. Ween huet nach alles gehollef fir d'Buerg op d'Been ze bréngen? Bon, d'Gemengenservicer, déi eis d'Plaz aménagéiert hunn an och Sand zur Verfügung gestallt hu fir datt mer Ofsperrunge kënne maachen, d'Strooss virun der Buergbrennplaz schützen. Mam Fierschter hu mer zum Beispill d'Stämm besuergt. Dann hu mer, bon, Scouten, déi dru schaffen, oder anciens Scouten, dat heescht fréier Scouten, déi och nach ëmmer hëllefe kommen. Meeschtens hu mer Elteren, dëst Joer hate mer och dann een Elterendeel, dee mat hëllefe komm ass, un der Buerg ze bauen. An dann hu mer nach ee Mënsch, deen elo ouni deen et wierklech guer net géing goen, dat ass eben eise Bauer, deen eis d'Material zur Verfügung stellt, also deen och selwer mat un der Buerg schafft, ganz vill, an déi 4 Deeg och ëmmer do war, deen eben och mam Trakter kënnt, deen eis d'Stréi zur Verfügung stellt oder och anert Material zur Verfügung stellt. Voilà, an dat ass eben esou eng Equipe, déi déi puer Deeg do un der Buerg schafft. Wéi kënnt et bei de Leit un a wee kënnt dat alles kucken? Natierlech Eltere mat hire Kanner, déi eropkommen, dann och Jonker, Jugendlecher, déi mer do uewen ëmmer erëm gesinn an natierlech och Leit, déi schonn méi al sinn. Also vu vu bis, et ass wierklech vu bis, déi eropkommen. Woubäi een awer soe muss, datt et wierklech extrem wiederofhängeg ass. Also mir kënne mir hu Jore gehat, do war esou, wann richteg schlecht Wieder ass, da sinn ebe wierklech och manner Leit do. Dat läit an der Natur vun der Saach. A wa elo wéi dëst Joer gutt Wieder ass, a mir hu jo elo erëm souzesoen e Restart gemaach an emol erëm eng Kéier lancéiert, well et war jo zwee Joer net, Do waren awer relativ vill Leit do a mir sinn u sech ganz frou, dass et och esou gutt gelaf ass. An den Zäite vu Klimakris an Ëmweltschutz, wäert en nächst Buergbrennen organiséiert ginn? Buergbrennen ass jo halt elo mol e grousst Feier, dat ass d'Realitéit vun der Saach an dat ass och de Brauch selwer. Natierlech kann een awer och soen, Buergbrennen ass och ee Brauch, dee sech iwwert d'Joren och verännert huet. Wann ee elo driwwer nodenkt, dass an der Zäit Kräizer verbrannt gi sinn, et ka sech änneren. Ech denken och, wann een d'Buergbrenne wëll ëmmer weider maachen a wann dann eeben och nei Richtlinne kommen a wann zum Beispill dann net méi déi Ausnam ass, dass eeben d'Buergbrennen erlaabt gëtt an also dat grousst Feier, dass een einfach muss kucke mat de lokalen Administratiounen zesummenzeschaffen an och soulaang Leit dat wëllen an och dat Leit dat droen, denken ech, dass et ëmmer eng Méiglechkeet gëtt e Buergbrennen ze maachen. Ënner wéi enger Form oder wéi muss een natierlech ëmmer kucken a vu Joer zu Joer sech upassen.